Ишәҩы рацәала еилоу, ауаҩы игәалаҟазаара шьҭызхуа, дзырхәыцуа 42 сахьа араҟа еидкылоуп. Урҭ Оксана Смыр шықәсыки бжаки рыла иаԥылҵаз арҿиамҭақәа роуп. Дара асаркьа хиратә техникала инагӡоуп. Оксана лзари раԥхьаӡатәи ицәыргақәҵоуп, усумҭак ҩымчыбжь дадхалоит. Лет 8 я уже не работаю. И дома, чтобы отвлекаться, я вот именно вот этим стала заниматься, чтобы просто отвлечься. А потом это мне понравилось. Я посчитала, что это очень красиво, очень мне нравится. Ну и продолжила работать. Муж, конечно, меня поддержал. Я вот, что пришло на ум, как говорится, вот то и хочу на полотно вот потворить. Я от руки рисую, потом я текстурной пастой выношу эскиз, зеркала и заливаю ювелирной смолой. Вот эти женщины, например, мулатки. Была у меня такая работа. Ее купили. Она уехала в Питер. И потом, после того, как ее увидели, за ней очень много людей приходило, чтобы купить. У меня тоже почему-то к ним больше душа лежит, вот этим женщинам. Не знаю, может быть, это одна из самых моих любимых. Оксана Смыр даныхәыҷыз аахыс асахьаҭыхра бзиа илбоит, аха уи азанааҭ ала аҵара лымҵаӡеит, аекономикеи азиндырреи рхырхарҭа ала иреиҳау аҵараиурҭа Урыстәыла далгеит. Убас шакәугьы, аамҭак ашьҭахь аҟазара дазыхынҳәит, иаԥылҵо аусумҭақәа зегьы аршанхоит. Асаркьа лых иалыхны абас аус зуа ари аганахьала имаҷӡоуп. Уажә уахәаԥшыр, абра икыду. Улыҵашьымцыр ауам, избан акәзар, абри аҩыза ачҳара, абри аҩыза аҟазара злоу, абри аҩыза имаашьоу ауаҩы, ауаа ргәы ашьҭыхра иашьҭоу абриаҟара алшара аазырԥшыз, ҳәарас иаҭахузеи, ари талантуп. Аусумҭақәа акы аҵкыс акы еиӷьуп, акы ахьысҳахар ҟалоит, аха иааидкыланы урыхәаԥшуазар, улаԥш зыдхало усумҭа. Ашәҭқәа, аԥсыӡқәа, ауаа рхаҿсахьақәа, аԥстәқәа, аԥсаатәқәа уҳәа ахәаԥшҩы ибла хызкуа аусумҭақәа рҿы иаарԥшу атематика еиуеиԥшым. Автор лажәақәа рыла лхаҿы иааиуа ҭылхуеит, ацәыргақәҵа иаҭааз мыццакӡакәа аԥҵамҭақәа ирыхәаԥшуан, досу изааигәоу игәы иақәшәо иԥымлар залшомызт. Иахьа ныҳәа хәыҷуп иахьымҩаԥысуа абри азал аҿы. Ус иудукылар ауеит, ацәыргақәҵа шахә аалыртит Смырԥҳа, даара ибзиан ҩнапык рыла аус адулан, аҭыхымҭа бзиақәа аԥылҵеит, ишахәуп, ақәҿиарақәа лзеиӷьасшьоит ҳаԥхьаҟа. Сгәалаҟазаара даара ишьҭнахит ари избаз иахьа асахьаҭыхымҭақәа, ари зегьы ирзыҟаҵаӡом, абри иҭызхуаз, аус адызулаз уахгьы-ҽынгьы ауаҩы ибартә иоуп, ари мышкы дшаҿымыз ҳгәы иахәеит, ари даара ак зҵазкуа усуп ҳақалақь иқәынхо, ҳауаажәлар ҳақалақь аҿы инхо рзыҳәаны сара даара исгәаԥхеит. Ҳара есымша ҳазҿлымҳауп, ианҳарҳәалак ҳааиуеит, иахьҳалшалак ҳрывагылоит, ҳрыцхраауеит. Оксана Смыр акымкәа лусумҭақәа Урыстәыла ақалақьқәа рахь иаахәаны иргахьеит, уажәтәи ацәыргақәҵа иаҭаауагьы ирымоуп алшара иргәаԥхо асахьа аахәара, иара аартызаауеит жьҭаара 31-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.